Hola, hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Ya se me olvidó todo. Bueno, vamos a jugar 99 noches en el bosque. Vamos a ver qué hay hoy. Si escuchan música de fondo, no pregunten por qué. No sé. Oh, mire. Qué suerte. Metal y carbón. Vamos a ver qué conseguimos. A ver cuántos días sobrevivimos. No he podido sobrevivir 5 días solo. Así que deseenme un poquito de suerte. Ya desde voy a tratar de conseguir las patas de conejo y la pata de conejo y el pie, o como le digan, y la piel de lobo. Aquí casi siempre hay carbón. Siempre memorizarse lo que trae en el saco y en cuál espacio. Lanza, qué suerte. No, ya se hizo de noche. Revolver, qué suerte. Gasolina. Ya estoy más o menos protegido. Ok. Aquí tenemos. Nada.
Oh, nada. Oh, vendaje. Bueno, una. Ya tengo saco, bueno. No. La mecha. No me ha salido. Pie de conejo. Qué mala suerte. Oh, mira. Ni me salió aquí. Este ya lo abrí. Sí. Ah, mira. Allá hay más. Ya con dos tenemos. Ah, no, se lo abrí.
¿Ya nos vamos? ¿Tienes tus llaves? ¿Ya te vas, pa? Sí, pues yo voy. Oh, Voy a dejar estas llaves aquí, mis llaves, ok. Ven, León, por favor. Ahí voy, espérate. Volví. ¿Puedes hacer un favor? Ok. ¿Qué más tenemos? No. No quiero hacerlo de acción de gracias. Porque yo solo no puedo. Vamos a explorar. En vez de por adelante, hacemos un truquito y vamos por acá. Ok. Este cofre es bueno. Oh, bueno. A lo mejor aquí tenemos suerte. Oh, bueno. Material. Oh. Ok. Ya se va a hacer de noche. Aquí una vez me tocó cofre de rubí. Me salió motosierra. Nada más hay 3 cofres, ¿verdad? Sí. Bueno, pues de paso. Ahí está. Corre, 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 corre. Ah, bueno. Pero ya tengo la clase de alien. ¿Para qué voy? Pero está bien. Me sirve. Mami, sí. Ay. Ahí está. Hoy viene. No. Hoy seremos atacados, según yo. O es mañana. Oh. Me debes en mi amigo, ¿no? Miren. Espada. Me voy a llevar al alien. ¿Qué decía? Decía que íbamos a ser atacados, ¿verdad? Ay, qué mala suerte. Ah, caray. Eso era imposible, ¿no? No puedo ver un cofre aquí adentro. Nunca me ha pasado. Oh, más vendaje. Qué raro.
pelear con lobos alfas, porque no estoy tan armado, ni con tanto peligro. Oye. Vamos a tratar de evitar a la mayoría. Ok. Ahí está el segundo niño. Lo voy a intentar rescatar. Voy a pasar a ver comida. ¡Oh, rifle! Ahorita exploro esta casita. Así están todos. ¡Oh! Vi que uno soltó piel de lobo alfa. Oh, bueno, me hacía falta. 2 soltaron piel de lobo alfa. Vamos a ver qué me sale en el cofre. Oh, medikit. Justo iba a decir que ocupaba un medikit. No voy a llevar comida. A la fogata. La linternita. A lo mejor algún ovni está abierto. Este ya lo chequé, ¿no? Sí. Miren esto. Vete. Y tú. Listo. Este es el segundo niño. Acá voy a poner las pieles. Ay, se movió solo. A ver qué tienes para mí por esto. Saco gigante. Bueno. Voy a organizar un poco mi espacio. A ver esto. No quiero gastarme la comida. Vamos a ver. Oigan, vayan dejando su like, por favor.
Matamos a uno por diversión. Ok, fue por diversión. No. No. ¿No lo vas a decir? No. Ok, ¿te puedes mover por favor? Voy a conectar mi celular. No. Ay, Dale, mami. ya. Quería esa gasolina, Ah, caray. No puede haber dos. ¿O sí? Ay. Me voy a morir. Bueno, ¿Te molestas? vamos a hacer otra partida, pero Con mi hermano. ahora va a ser con mi hermano. No estoy solo, yo tengo hermano. A ver qué tal nos va. Ok. Ah, por cierto, estas son todas mis clases. Estas son todas mis clases. La alienígena, la campero, la scavenger, la decorador, médico, gambler, defensor de la base y pescador. Ahorita va a llegar mi hermano. Bueno chicos, por un error técnico, mi hermano no va a poder jugar, así que este video ya va a acabar. Aquí estoy tratando de subirme. Ahí está. Bueno, este es el fin del video. Adiós, nos vemos pronto. Bye.